Le caucus li trouve ki tan ki nou pena bann done de baz, be lor kwa nou pou kapav get enn ti kou ki pe arive, dizon, dan lafonksion piblik. Mintnan la, mo'nn get enn ti kou dan le servis sivil ki pe arive. E se samem ki nou apel enn gender audit. Me mintnan, nou pou fer samem audit la, nou pou fer li dan le sekter prive osi. E le travay inn fini koumanse o sein di sekter prive osi. Pou nou kone, nou gagn bann done de baz lor lekel nou kapav vinn avek enn sertin program pou ki nou kapav rasire ki legalite de zanr li rant partou dan tou bann sekter, dan lapolitik di gouvernman osi, dan lapolitik di sekter prive osi. E an deziem lie, nou'nn fer sa letid lor laviolans domestik la. Kouma zot kone, zot tou, laviolans domestik inn vinn enn antrav pou le devlopman de la fam. E letid osi inn demontre ki nou, o sein di caucus, kan nou finn deside, nou'nn dir koumsa ki touletan nou pe donn boukou datansion o viktim. Mo pa dir ki nou pa bizin donn latansion o viktim. Latansion li deza done, li la, nou bizin donn latansion o viktim. Me selman, seki fer ki personn pa pe donn enn atansion spesial a lagreser. E lagreser ki pe arive? Vedir, personn pa donn li enn atansion spesial, li fer li enn fwa, li fer li de fwa, li vinn enn kiksoz ki kontiniel, ki ale. Alor, letid, le deziem etid, sete lor profil enn agreser. Ki manier enn zanfan inosan, li grandi, me kan li vinn gran, li vinn enn agreser, li koumans bate, ziska li koumans tie. Hein, e se tre grav. Alor la, nou'nn kapav idantifie sa profil la, nou'nn kapav trouv bann fakter deklanser. Nou'nn trouv bann fakter ki deklans sa agresivite la dan sa koup la. Se seki mo pe fer enn apel avek tou bann ONG. E mo pou rankontre bann ONG biento pou mo met zot devan le rapor, explik zot rapor la, e pou demann zot enn sertin kolaborasion. Bizin ena enn sertin networking ant tou bann partner sosio. Tou bann partner sosio bizin kapav travay ansam avek enn sel bi. E kouma mo'nn dir taler la, nou trouve ki dan lezot pei, bann travayer sosial konn zot rezion. Zot tou ena enn sertin rezion ki zot okipe, e zot kapav dir ou dan sak lakaz dan sa rezion la, ki problem ena. Dan enn lakaz ena enn problem somaz, dan enn lot lakaz ena enn problem violans domestik, dan enn lot lakaz ena enn problem lalkolism. Be nou bann travayer sosio, zot osi bizin kapav idantifie. E tan ki pa pou fer sa travay de baz la, be malgre lefe ki nou pou amann lalwa kouma nou le, nou pou donn otan de proteksion o viktim, be problem la pou kontigne. Nou, nou esey get enn kiksoz ki pou kapav atak larasinn di problem.